W dzisiejszym odcinku powrócę do trybu online w Shadow of War, żeby sprawdzić, czy granie trybu online ma jeszcze jakiś sens. Czy można się w nim troszkę pobawić. Poszukamy ciekawych orków, ale też trafimy na tych nieuczciwych. Jeśli jesteś ciekawy, jak mi poszło, obejrzyj odcinek do końca. Zapraszam do oglądania. Dobra, ale zacznijmy od przedstawienia moich orków. Możecie ich znać z odcinków. Każdy z nich przewinął się na kanale. Także spokojnie znajdziecie o nich odcinki. Także przejdźmy do przydzielania. W pierwszych szeregach jako dowódcę ologów mianuję As-Adara, ludziołama, potężnego ologa, władcę bestii mroku. Statystyki widzicie właśnie teraz. A kolejnym jest Róg Zmielacz, który poprowadzi zastępy dzikusów. Jego heroiczna banda powinna przeważyć szale zwycięstwa na moją stronę. A trzecim zawodnikiem był Traka Zabójec. Tak, nadal nie wiem, o co chodzi z tą ksywą, ale za to posiada potrójny cios, który nieraz pewnie uratuje nas z opresji. I on będzie odpowiedzialny za ogniste machiny. Za to zniechęcony Dash od pająków, no jak sama nazwa mówi, będzie dowodził hordami pająków w tym odcinku. A przedostatnim zawodnikiem jest Mógł Karkołom. Jako jedyny strzelec w drużynie będzie odpowiadał za wsparcie i robienie dużego boom. Tak, ma wybuchowe groty. A ostatnim zawodnikiem i dowódcą tego oddziału będzie trujący dowódca Ashgar Zbieracz. No w końcu ostatnie perki odpowiadają za dowództwo, no to niech będzie dowódca. No ale dobra, pora zapoznać się z pierwszym garnizonem, na które będziemy walczyć. Pamiętajcie, szukamy ciekawych orków. Sam naczelnik, oprócz ciekawego wyglądu, no nie miał nic więcej. Widać, że było coś przy nim grzebane, ale mała liczba punktów klasowych no nie pozwala wyciągnąć go na wyższy poziom. Zaś jego podwładni byli lepsi i gorsi. I moją uwagę przykuł rogaty olog z początku, jak i trzech ostatnich orków. Swoją drogą ten Shrek nie wygląda najgorzej, czemu on go nie dał na naczelnika tego fortu. Tak samo jak Prach Szlachciun, który jest naprawdę wow, jeżeli chodzi o statystyki. Jestem ciekawy, jak sobie poradzi w rozgrywce. No ale przejdźmy do oblężenia. Miecz opada, a armia rusza. Na starcie niweluję pociski lecące w moją armię i przejmuję machiny. I tutaj małe zdziwko, bo okazało się, że na punktach są wystawieni tylko pojedynczy orkowie. No trochę szkoda, bo sam fort ma potencjał. Te walki w forcie mogłyby zyskać tym, że ta walka na punkcie mogłaby trwać dłużej. Swoją drogą widzieliście kiedyś taką egzekucję? Ale lećmy dalej. Kolejny punkt i szybki wjazd. I wygląda to kiepsko. Przy okazji musiałem posłać Dash od pająków, bo ewidentnie chłop zaczął się nudzić i okładać się z innymi moimi orkami. Ale później zorientowałem się, że mogła to być też wina chłopaków, bo zadawali tak szerokie ciosy, że powalali się nawzajem. Punkty padały jak szalone. Aż do momentu dwóch ostatnich. I w końcu wpadam na Shreka, który okazuje się turbopancerny. Oczywiście do czasu, kiedy Mog go nie spotkał, bo rozprawił się z nim bez większego problemu. Jako jedyny. Ewidentnie miał coś do chłopa. Ale tutaj przechodzimy do prawdziwego mięska tego fortu. Bo ten ork napsuł mi krwi i popsuł cały wynik. Prach Szlachciun, bo o nim mowa, okazał się być najlepszym orkiem z całego fortu. Kontrował prawie wszystkie obrażenia, no nie dziwię się, w końcu jest obrońcą. A jego jedyną słabością okazało się zamrożenie. Ale i tak jak go zamroziłem, życie schodziło tak powoli, że szybciej to chyba farba na ścianie schła. I nawet udało mu się raz mnie powalić. I dopiero przy pomocy chłopaków udało mi się poskromić jego spory zapał do walki. I tu muszę powiedzieć, że sam Prach miał rację. I got just one regret. Not getting to see the Overlord wipe that smug look off your face. Bo sam naczelnik okazał się ścierą, dosłownie ścierą i szmatą do wycierania podu i zdarł mi uśmiech z twarzy. Bo był po prostu kiepski. Oprócz okrzyków nie robił nic. Dzięki czemu ja mogłem go ładować całymi salwami ciosów z lancy. I wszystko wchodziło. No, niefajne zakończenie. Oczywiście oblężenie zostało wygrane na srebrze. No mocno przyczynił się do tego Praku, który sporo tu namieszał i według mnie był najlepszym orkiem całego fortu. Dodatkowo wydaje mi się, że sam Praku, jak i Shrek wrzuceni do sali naczelnika napsuliby graczowi więcej krwi niż sam naczelnik z podwójną twarzą. No ale cóż, każdy układa fort tak jak chce. I pora ruszyć na kolejny podbój. A tam już czekał na mnie naprawdę kolorowy fort. I uwierzcie mi, zrobiłbym go dla samego fanu, ale szkoda mi moich chłopaków. I też wiem, że sami się wkurzacie na takie forty. Dlatego ich sobie odpuścimy w tym odcinku. Ale kiedyś muszę zrobić taki odcinek dedykowany z takimi orkami. No dobra, ale co teraz zrobić?
no bo koledzy blokują nam dalsze oblężenia. No nic, wchodzimy do takiej misji i klikamy od razu opuść misję. Owszem, stracimy 25 punktów, ale pominiemy ten fort i możemy grać dalej. No i w końcu przechodzimy do drugiego fortu odcinka i tutaj będzie więcej zabawy. Może sam naczelnik nie jest niczym specjalnym, bo to ork z dodatku, za to jego podwładni, nie wszyscy, ale część, prezentuje się w miarę lepiej. Podoba mi się rogaty Stakuga, bo widać, że jest robiony wedle poradników, tak samo jak Ashgar Zgnilec i Ogbur Uczony. A no i w tym podejściu też podmieniłem władcę pająków na Muga Zabójcę. Może trochę gorsze staty, ale mam nadzieję, że nie będzie prał swoich kolegów oczywiście z teamu. A my przechodzimy do ataku. Talon pręży się przed fortem wroga, to też ruszamy i pierwsze małe zaskoczenie, bo wziąłem Grauga, a go nie ma. No nic, pożyczę sobie od obrońców. I muszę powiedzieć, że tu już było większe postaranko, jeżeli chodzi o punkty. Orków było więcej i nawet trafił się nam orkowy odpowiednik Murana. I na dodatek był nekromantą. I tak samo jak oryginał, dar mordę jakby mu za to płacili. Dzięki większej ilości kapitanów na punktach, samo przejęcie ich będzie trudniejsze. Przez harmider, jaki tam się dzieje oczywiście. I dzięki temu, że było więcej kapitanów na punkcie, no już możecie zobaczyć, że nawet ten pojedynek trwa dłużej. No ale nie ma tego złego, bo nawet się trafiło kilka śmiesznych ragdoli, jak nasz Muran z tarczą na stopie, a na dodatek trafił się ork, który mi pocisnął. I przy okazji odkryłem jedną ukrytą perełkę w tym forcie, której nie było na samym starcie widać. Był to Krosz zhańbiony, swoją drogą potem dopiero zauważyłem, że miał rękawice ręki Saurona z jedynki. Dziwne, że nie był Stormbreakerem. Ale wracając do samego fortu. Tu muszę powiedzieć, że było duże postaranko. Było w nim pełno legendarnych orków. No dobra, heroiczni też się znaleźli. Ale było różnorodnie i ciekawie. Trafił się trochę biedny wariant żarłoka, ale za heroiczną determinację ma mały plusik. A na trzecim punkcie nawet nie zdążyłem sprawdzić, co tam się ukrywało, bo chłopaki nieźle ich rozjechali. Ale w końcu zbliżyłem się do punktu 4 i tam trafiłem na Stakugę. Tak, tego Stakugę, który mi się podobał. I niepotrzebnie go zlekceważyłem, bo miałem szansę go wykończyć, ale postanowiłem go olać i przejąć szybciej punkt, żeby lecieć rzeczywiście po następne. I tu popełniłem bardzo duży błąd, bo okazało się, że jebaniutki będzie obijał i powalał moich towarzyszy z dystansu. I w pewnym momencie leżał mi prawie cały skład. Kiedy próbowałem ich podnieść, co chwilę mi ktoś przeszkadzał. I zajęty podnoszeniem moich drogocennych szturmowców, niespodziewanie padam, bo Stakuga okazał się orkiem bez szans. Wow, naprawdę wow. Porobił mnie jak dziecko. Najpierw powalił moich przybocznych, żeby wykorzystać to, że darzę ich sentymentem i będę chciał ich uratować, żeby mnie dobić w najmniej oczekiwanym momencie. No nic, nie zawsze się wygrywa, a Stakuga wraz z Parkiem Szlachciunem dostają miano legendarnych orków w tym odcinku. Naprawdę, napsuli mi krwi. I jeżeli dotarłeś do tego momentu odcinka, napisz w komentarzu legenda. Dzięki temu będę wiedział, że odcinek ci się podobał. A ja mogę przejść do ostatniego oblężenia tego odcinka. I tutaj sam naczelnik, wielki Olok, który okazuje się niezłym twardzielem, no w końcu coś mocnego, jeżeli chodzi o naczelników. Na dodatek wszystko wprawiało go we wściekłość, co było zajebistym boostem. No i do tego chłop był berserkiem, więc mógł się leczyć. A co do reszty garnizonu, no tu trochę bieda, bo okazało się, że reszta orków jest klasyczna. I nie było ani jednego legendarnego orka. No i tu się trochę zawiodłem, bo tym naczelnikiem troszkę się napaliłem. I miałem tylko nadzieję, że nie dostanę tu żadnej kinder niespodzianki w postaci ukrytego, porobionego orka na którymś z punktów. No i tu powiem od razu, o dziwo nie dostałem i sam fort nie posiadał nawet machin oblężniczych, a jego wrota były na starcie otwarte. I niestety wszyscy obrońcy tego fortu byli klasyczni. I co po niektórzy ruszyli do boju w samych gaciach. I chciałbym coś więcej nawet o nich powiedzieć, ale nie mogłem, bo albo uciekali w popłochu, albo padali jak muchy na jednego strzała. A moi chłopacy znów z nudów zaczęli prać się między sobą. To może jednak przejdźmy od razu do naczelnika. I tutaj jak zobaczyłem jego przybocznych, od razu w głowie zacząłem układać plan walki. Bałem się, że trafiłem na 2 dodatkowo ukrytych legendarnych orków. I jak zaraz się przekonam, no niestety legendą w tym forcie był tylko naczelnik, bo jego pomocnicy nie byli za specjalni. I postanowiłem się z nimi uporać na samym starcie, żeby móc się za chwilę zająć naczelnikiem, którym byłem naprawdę zachwycony, bo swoją salwą ciosów od razu zmusił mnie do ucieczki na wyższe poziomy, gdzie wpadłem na pomysł przejęcia jednego z jego pachołów, ale niestety pomyliłem klawisze i chłop trafił do mojego garnizonu. No kurwa, po co mi taka lebiega? Ale sam pan olbrzym nacierał, młócił i niszczył wszystko wokół, czym zmusił mnie do pełnego skupienia. I dzięki temu, że był permanentnie rozćwiczony, okazał się nie lada wyzwaniem. Na dodatek puścił mi piękną wiązankę na temat jego odnoszonych ran. Strengthens my
timbers of this I jedyną skuteczną taktyką na skurwiela okazała się salwa pocisków wypalona wprost w jego dynkę. Ale starczało to tylko dosłownie na chwilę, bo za chwilę atakował wszystko, co się rusza. A jako, że był berserkiem, odnawiał sobie cały pasek życia. Oj, złota to ja tu nie będę miał w tym forcie. Bo nawet jak był bliski śmierci, ten się nie poddaje i nawala we mnie miotaczem ognia. Talon klęka przed nim po raz drugi, a ja muszę zmienić taktykę. I poczekać do momentu, aż całe pole bitwy opustoszeje, bo dopiero wtedy będę miał go szansę dobić i finalnie udało się. I muszę to powiedzieć, że sam naczelnik sprawił mi większe problemy niż ten cały fort i był genialny, czym zapisał się jako trzecia legenda tego odcinka. I naprawdę, gdyby było tu 3 takich, to nie dałbym sobie z nim rady, bo chłopaki leczyliby się zadając sobie nawzajem obrażenia.